Oli kubona mbere ya kusanuka kubinuka masedere abagisu batandise emikolo gyaibwe egy'okubona nga basala abaana embalu bave mu buvubuka bafuuke abasada. Tuli mu district y'e Mayuge aye Kadodi yagemye wansi ni waigulu. Kadodi yagemye wansi ni waigulu. Eno yentambulira mu bitundu eby'Igombo ly'e Malongo mu bitundu nga Nakigo ebukizibu ibwonda wabula ekiri eno Kadodi ndi azidi yosigera bakali kusubscribing, please go ahead and subscribe, like and share our videos. Wabula nga kali kwakola bisingawo ndino kubategeeza nti ekivulu kyaife ekyayo lisigera azidi nga ajaguza emyaka 15 gyamaze mu mawulire kiri kujja maiso era nga 14 ogw'omwenda ebulana kumbali tuli kujja kuba ku Soview Hotel mu kibuga eky'Iganga so bambi mujjo maiso n'ogula ticket nga mutwagira esookerwa ku mitwalo 3 liyedde mitwalo 20 ni table 1 million. Twebaza abo sofwa abatandise okutwagira nga bagula ticket bambi we mutwele Katonda abayirizeewo mujjo maiso bambi n'okwagira kayusigira azidi bambi kabebi kaimwe ngawe ndiko bakobera Kadodi yagemye wansi niwo igulu era nga ene Mayuge mu Igombo ly'e Malongo eri abaana babiri bali kujja okusala embalu era wabula nga abenganda abataka abakona ab'emikwano batandise kukina Kadodi nga bateekera emikolo. Gwe wenna alina ebizibu by'ekinansi ebikusumbuwa otambuddeko biganye Aji Kigundu omusomi w'edduwa yagenda okuwonya. Aji Kigundu asangibwa mu kibuga ky'e Mukono ku Katosi Road. Mukubire ku namba y'essimu 0708 nkaaga 03 21.
Semba woi, Semba moto, Empalu woi, Empalu moto, wekesa chuma, chuma kuchuma, kundu woi, kundu moto, na msonga woi, na msonga moto, ukizibu woi, ukizibu moto, webalaza woi, webalaza moto, kuitanu woi, kuitanu moto, sanga natira, ninze Muhammadi Kitui. Lwaki sasa okusalimba kuba musaada? Kuba musaada. Kuba musaada? Totire? Wakamu kutuone. Sema. Kali. Wewe nani? Sema woi, Sema moto, Empalu woi, Empalu moto, wekesa chuma kuchuma, kundu woi, kundu moto, na msonge woi, na msonge moto, ukizibu woi, ukizibu moto, olwebalaza woi, olwebalaza moto, kuitanu woi, kuitanu moto, senga natire. Ifatu kuva. Nze wole Salimu. Lwaki sasa okusalimba? Kuba musaada. Totire? Leka twogere kuku n'abamu ku bantu abali kudigida abali kujaguza gwe kati yukamu ono ali kukina kadodi anoni alina engeri yakukinanga muyayabuza ebigere ng'oyabuza nze ntiyo tuli kusanuka muku. Nani yakwegesa okina kadodi? Ni mama wange. Ati okina bw'oyabuza? Nina okukina wendawuza. Ali bino byemukolanga buti lwaki mukola ebyo? Twenda kusanuka kusanusa abatuuze. Owulira otyanga omuvubuka aligema wakabinange n'owookina? Wazira buzibu awo. Owulira bulungi oba owulira bubi? Owulira bulungi. Ekika bagemeku. Bagemeku. Niwani tukabere ku niwani. Niza joyi. Niza joyi. Owawa. Owe
bikizibu. Bane bali kujja okusala embalo obaidi oba oligobera bugobere. Mbaidi. Ojja kubaawo. Nja kubaawo. Nga babatwala ku akantu. Washiri. Wali mufumbo. Iye. Musada oba musala embalo. Ba musala. Waliwo. Naliwo. Kale bambi oyo ni chai igoswiti katida. Wa. Iwe nkubwa irengo oli kukinanga otya? Kolanga otya akadojo oli kolanga otya? Atyo okyusa wakyusa okitegeera. Kubera obibinasa. Okola moti. Wasakaza. Lwaki okola mukoti? Anti era kusanusa batuuzo okitegeera. Owira otyanga okozere muti omusada n'akagemaku. Anti era mpulira bulungi. Bagemeku. Tolobera. So kadojo ali kujja atya? Ali kujja bulungi. Mboli lobera abaana ogemaku. Awamabe. Yakutyawo. Tuli awayiro oyo. Kadojo ali kujja bulungi. Kujja bulungi. Ojja kubaawo lwa balaza. Totya kubona ku buntu. Be. Obeera irala mbere. Oli mufumbo. Tiri. Ki oyo olinda ki? Nonia. Nze ndi wano nantwala. Abe. Ki? Oyenda bagisu? Nenda bagisu. Lwaki oyenda bagisu? Anti era tribe okitegeera. Wena oli mugisu? Ni wani? Anize. Ovira wa namakwekwe, bududa. Ovira luji wa embali eyo. Embudandi. Yogerako olugisa abeeka bakuwulire. Bali kuwulire bali okwo. Yogerako. Balamuseko ab'embale bali okwo bali kubona. Ebyo olugisi tubirege. Ekwe. Kale. Wow, eriyo owundi wano? So kwaide. Ida nimwe muri kwetanga baselebu bakuno. Oli selebu? Abe. Nti wendi. So Kadodi ali kujja atya? Kadodi. Alija bulungi abandi babachayi Lwanangobi. Lwanangobi atya? Nangobi bamugemereire abandi bawulira yuba. Abaina yante. Zamakinaga mutigasobola muri kubukanga yo mukine mugama kubino obwabakazi. Anti kityewe kiba. Muri mwendiko. Twedinga musango gama kabina ko mukazi nga takwikiriza. Mukadodi oyino gama kabina akabakazi. Olibona ko abali kulwana. Era bona bali kutangawo. Wotagema muwala awulira bubi. Aida yakugema mwene. Buza ko ole wale. Kale tweyanza bami. Mami so kwaide. Aye mami. Wa. Oli kuwa media bambi ndi yazidi yosigira. Abakali ku subscribe ya please go ahead and subscribe like and share our videos. Tuli mu bitundu bya malongo Kadodi yagemye wansi ni waigulu. Eri abana babiri bali kujja okusala bali kujja kubatola ku akawu. Era bave mu bulenzi baje mu busada. Wendi kubone kutuma nga wogema kubakazi. Kadodi azamu abakazi danuma. Abakazi okutuma gema kubakazi ndi byensinga kwenda ebyo. Lwaki obyenda? Anti abakazi n'abantu bava mu mbavu daife. Otagere kintu ekyo. Ekyo bona ndituma nga wembagema. Bali kujosala obaidi obo oligoberanga. Bali josala mbaidi baganda bange. Tiri kugoberera bugoberere nga bakireresi. Bakusala. Bamalaira okunsala 1978. Tuwatya? Atakabinga nti aki. Tuwatya? Tusobola kutya. Tulage. Tukitagisibwa kulagalwa kubanze namalira okusalibwa. Kale bambi tweyanziza. Wow, muzeyi, oli mugisu oba oli kugoberera bugoberera so kwaide gano. Nze ndi mugisu. Ni wani mu? Nze bande tawekesa John. Oli kunfuna bulungi. Nava Kenya era abaana aba bali kukina bava Kenya. Nze mbatwala ni mu kibali n'abasiga itosi. N'abaleeta kuncho bayemerera embalu. Ni bane bajosala. Omwana owundi ebajosala mutabani wange bamweta David. Omwana okubiri bamweta Sundwa. Ono ile kumalwa. Amalwa ano ile kubanga tutambulira mu malwa. Otamire. Nka ali kutamira yenka ayenda okuganwa. Okutamira onwa ebyo binankali bimeka. Bigwata bimeka. Bigwata munana. Okutamira anwa bigwata 12. Wala jinanwa fanta ina. Ni wala jiyena mbe ndowoza nti amalo nagakola emikolo ni wala jiyena akola emikolo byona ebintu ebyo bibaako n'omwenge omuganda buli kimu kiva okwo ate mu byembalo bamwendaye endaye tutigenda kubanga etabula abantu ate abali gifuwanga kumbali bali kubononera mikolo kikoba aba bali kufuwanga wisedo banyala bava Kenya kale nekyo nawe ne kundiko nekyo bambi obusinde bubi bali kujja kubasala mbalwe n'abaana tomana weneegomba zena basobola okundiraku mpulira mbwe eri akawa akasigalaku tomana akaliga so zena wenabyegomba oba oli awo nimbala ati bitiisa
esobola okuba bananga abagisu nti etiri mugisu kalaka wakasigala ku mukatole kula tonimiro emikolo yazidi yolisigira akali kusubscribe biga police go aida subscribe like and share our videos tuli malongo mu district mayuge kadodia gele wasini wa igulu eri bali kujja okusala embalo Amana narabozi ndi foda mani 442 okuva Kizibu ndikumba lwenkambwe no kuva kuna musonge ba ebukizibu baniza mwana wena na kada mwezi nga 5 mwide ebukizibu kusawa ebindi kusalemba ali okukheba bana befwe kuno kumukolo kwefwe kwa mambusibu kusu omwana nga sekengire ta sabo musecha ta era nga nakhalire omwana nga kengire aboyo mala namwasikamo namanyandi we musecha wasyange era zendu mukusafi ate zendu musawa nambanya bakheba banonga liroba nechasikula ne makulu ya bakheba nawero bana saika ngenda ne bana base bano bosi batukrise nga sesinga naba kama sina kase bana nga ndombi Patrick omubukusu safi kwa mekenya Bungoma katakade kujja kubaditia abana okubasala tukabela ku posinga babitia polisi azia kukheba bana befwe nga tuno luno kwanjire akwanjira kukhina luno mujuli kukhine Jumapili kuminye sibuyi Jumatatu kubaira kuzirongo kuba mana liroba na kubarera kulwanje kubakheba babana bakheba yana mukumwa mugisu basabale basani babukusuwoyi emba lumoto kumugembe moto lugembe moto nasikalenga ndomi Patrick omubukusu kwame Bungoma na nereboze bane tamumi ali Richard ife tulikumba lweno kuba ife muchika cha ife nga tosaze tiba kubalanga musaada bakubalanga mwana olino kubanga osaze akalomolomo nga ife twakola baganda bange bano bona kibalikola amina bansalemba nayemerera ensi yona yona yabona amina museveni ne yaida yena yabona amina so oluna kulebaleza tulimaliza emikolo gino tukwaniriza n'abasigere bemupya bali ebona bona bana bakulemeze bona baide bebonereku olebala tujaba bukizibu kwisomero esemu sakuluka embabu lya sibala shozi efe babu kusukwikole kukebanga babana kwa mamukenya Bungoma kukebanga babana bosi kwenya abana bano bekwa bukizibu ekebe babana efe kukebanga babu babana babo bosi bakebe mala buli mundu akolese akebwe omwana ino ese nichirenga efe kuli batakwe kwa mamukenya nichire kumbaluye bawanga lakini kuminye bula ibuli sindu kolesi eranga nanja kumwenya nomandi basinde pole musinde pole sana kubapire pole bana bwashele sana bana bolire kumwenya golire sana kubape pole bana mwefuma sana kingacho cholire abantu bekoye na mfindalino chiza cholire sana kwa bakutale tano kumwezi kwa mnane chiza tatano chiza sambiri kukeba abana abeje musinde pole daya homobele pole sana lukembelo juno daya wazali kwezubo sana musinde pole mainalitete maini hoya baba likeke mai hola wasa
mai oya basere baba oya basere baba oya basere mai oya basere baba oya basere mai ola lwa khuluma mai ni oya basere baba oya basere mai oya basere baba ola sama mai oya basere mai ni oya basere mai ola basere mai ola basere mai ni oya basere mai mbukanga busani gano mwana na khiyusha mai mbukanga sani gano mwana na samai mbukanga busani gano mwana khiyusha mai mbukanga we mbukanga busani gano mwana khiyusha mai mbukanga we mbukanga busono mwana khiyusha mai mbukanga se sani gano mwana na khiyusha mai khiyusha khiyusha ali na sira papa khiyusha tweyanziza sebo owa kameramani era Kadodio ndozo oli mubona bulungi ino era omukolo guno tuli kusiima ino ebigambo byetu tusiimya ino ebintu birungi ino ndozo oli bona omukolo wekutambula sebo mukamange era kuzira mu buzibu ekinsanisa abakazi babiri batonaye ndozo batandisa okubungulamu kwa makina ndozo oli gabona era twena tulisanukemu olibona ife abazeyi twena tusitwike tufwire era ndoza tuli ku mukolo gwene yesebo mutombe kunakutombako mami ngoli musanufu wangi ndi musanufu kuba ndikirisa baana kuba abaana bange nikwera banjire mu kika baba ngati banjire mu kika baba embolo takola yesebo kona muziki chakala kona muziki baba nawo ene yesebo yalo kutombako Olikunumirwa alaka tutulinumirwa tulikunumirwa alaka tutunumirwa lwaki makubiro bw'abakazi batwenda lwaki mugaba kubino bw'abakazi baba kutuwe nkudi oyakatwenda muganda wange muganda wange kaludi ali kujja atya
Uganda.